أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد الرسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا تفقهوا أقوالنا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. قال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: من خرج في طلب العلم وهو في سبيل الله حتى يرجع أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Yang saya muliakan Tuan Imam Masjid Al-Bukhari hafizahullah, yang saya muliakan ahli jawatan kuasa, para asatidz wal ustadzat, a'azzakumullah jami'an, serta yang saya hormati tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat, a'azzakumullah ta'ala jami'an. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada malam hari ini kita masih lagi diberi oleh Allah kesempatan, diberi oleh Allah peluang serta taufik dan hidayah untuk dapat hadir bersama-sama, berkumpul di rumah Allah yang mulia ini, khususnya melaksanakan salat fardu maghrib secara berjamaah. Dan marilah kita memohon serta berdoa kepada Allah agar setiap amal ibadah yang kita laksanakan, khususnya salat fardu maghrib yang baru sahaja ditunaikan, ianya mendapat taufik serta diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, kita masih lagi membicarakan tentang wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan birru al-walidaini, yaitu berbuat baik serta taat kepada ibu dan juga ayah. Yang mana pada pertemuan sebelumnya kita sudah bicarakan, di dalam kitab ini ada 7 kelebihan dan keutamaan anak-anak yang berbuat baik, anak-anak yang taat dan berbakti kepada ibu dan ayah. Dan 7 perkara ataupun 7 kelebihan tersebut yang sudah kita sebutkan sebelumnya. Yang pertama, anak tersebut akan mendapat ridha ataupun keridhaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, anak yang berbakti kepada ibu dan ayah, maka dengan izin Allah akan mudah masuk ke dalam syurga. Yang ketiga, anak yang berbakti kepada ibu dan ayah akan mudah diampunkan dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan yang keempat, anak-anak yang berbakti dan taat kepada ibu dan ayah, ia akan mendapat rezeki yang luas dan umur yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kelima, anak-anak yang berbakti dan taat kepada ibu dan ayah, ini merupakan perkara yang paling disukai dan juga dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kelebihan yang keenam, anak yang berbakti dan taat kepada ibu dan ayah, bahawa perbuatan taat tersebut menyebabkan anak tadi mudah untuk menyelesaikan perkara-perkara yang sukar ketika ia menghadapi kesukaran tersebut. Serta yang ketujuh, anak yang berbakti dan taat kepada ibu dan ayah, kelebihan dan pahalanya ianya sama seperti pahala orang yang melaksanakan haji, umrah, bahkan pahalanya sama seperti
pahala orang yang berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dan pada hari ini insya-Allah kita akan teruskan pula pembicaraan kita berkenaan dengan huququl aba 'alal abna. Apakah hak-hak orang tua yang wajib dipenuhi oleh setiap anak? Jadi apa yang wajib dilakukan oleh anak-anak untuk melengkapkan, untuk menutupi ataupun untuk memberikan hak-hak yang telah ditetapkan oleh syarak bagi kedua ibu dan ayah. Jaa an ba'd tabi'in, bahawa diriwayatkan daripada sebahagian at-tabi'in. At-tabi'in adalah para ulama yang hidup masanya selepas para sahabat ridwanullahi anhum jami'an. Maknanya mereka at-tabi'in ini seperti yang kita fahami, orang-orang yang hidup dan berjumpa dengan sahabat-sahabat Rasulullah tetapi tidak berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka ini disebut sebagai at-tabi'in. Jadi sebahagian at-tabi'in mengatakan bahawa man da'a li abawaihi fi kulli yaumin 5 marrat, sesiapa sahaja yang mendoakan kedua ibu dan ayahnya setiap hari 5 waktu. Maknanya pada waktu dia menunaikan kewajiban 5 waktu salat yang telah difardukan oleh Allah, dan 5 waktu tersebut dia gunakan peluang tadi untuk berdoa kepada Allah bagi kebaikan ibu dan ayahnya, faqad adda haqqahuma, maka anak yang mendoakan ibu dan ayah ini tadi sebanyak 5 kali sehari semalam telah menunaikan hak-hak kedua orang tuanya. Subhanallah. Ini karena Allah Subhanahu wa taala mengatakan dalam firman-Nya surah Luqman ayat 14. Maknanya dalil daripada sebahagian at-tabi'in yang mengatakan bahawa doa yang dilakukan oleh anak tadi sebanyak 5 kali sehari semalam ini merupakan perkara yang telah menunaikan ataupun menutupi semua hak-hak orang tuanya tadi, karena Allah Subhanahu wa taala menyatakan dalam surah Luqman ayat 14, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, anishkurli wa liwalidayka ilayyal masir. Bahawa ayat ini memerintahkan kepada seluruh hamba-hamba Allah, hendaklah kamu bersyukur kepadaku, kata Allah. Wa harfu atfin, kemudian Allah meletakkan selepas bersyukur kepadanya juga hendaklah di sini maksud wajib ke atasmu juga bersyukur kepada ibu dan ayahmu, kedua ibu dan ayahmu. Ilayya al-masir, ingatlah bahawa hanya kepadaku seluruh makhluk ini akan kembali. Jadi syukrullah ta'ala satu di antara sikap ataupun perbuatan yang menunjukkan bahawa kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala adalah dengan menunaikan salat sebanyak 5 kali sehari semalam. Maknanya hamba yang melaksanakan salat 5 waktu ini mafhumnya adalah hamba yang bersyukur kepada Allah. Wa kadzalika syukrul walidaini, begitu juga bersyukur dan berterima kasih kepada kedua ibu dan ayah, an yad'uwa lahuma fi kulli yaumin 5 marrat. Kalau rasa syukur hamba ini dia perlu tunjukkan melalui amalan salat 5 waktu sehari semalam, ini sudah menunjukkan dan membuktikan syukur hamba tadi kepada Allah. Maka kepada ibu dan ayah, bagaimana cara mensyukuri kebaikan dan jasa mereka adalah dengan
mendoakan keduanya sebanyak 5 kali sehari dan semalam. Ini dinakalkan daripada kitab Tanbih Al-Ghafilin muka surat 93. Juga pendapat yang lain mengatakan bahwasanya hak-hak kedua ibu dan ayah yang wajib dipenuhi oleh anak ada 10. Ini menurut pendapat yang lain. 10 hak-hak ini adalah yang wajib ditunaikan oleh setiap anak. Apakah 10 tersebut? Yang pertama, annahu idza ihtaja ila ta'am at'amhu atau at'amahu. Apabila kedua ibu dan ayah ini tadi perlu kepada makanan, maka anak tersebut wajiblah, hendaklah memberi makanan tadi kepada kedua ibu dan ayah. Jadi hak yang pertama yang wajib dipenuhi oleh anak untuk kedua ibu dan ayahnya apabila mereka memerlukan. Maknanya ada orang tua yang tidak memerlukan, maka pada saat itu kalau diberi oleh anak atau tak diberi oleh anak, ini tidak berkenaan dengan hak ini tadi. Jadi kita bicara masalah hak ni kalau orang tua dia berhajat, memerlukan. Dan memerlukan di sini si anak juga perlulah memahami, jangan sampai tunggu mak ayah tu minta terlebih dahulu. Karena anak tadi sudah tahu dan melihat situasi serta kondisi keadaan orang tuanya. Karena ada setengah orang tua dia tidak minta, dia jaga, dia malu walaupun itu kepada anaknya. Jaga anak-anak. Apabila ada orang tua yang memerlukan khususnya untuk makan dan anak tadi buat diam, buat tak tahu sahaja, Masya Allah, ini sudah dikatakan anak yang derhaka. Sebab satu di antara hak orang tua apabila tak dipenuhi oleh anak ini tadi, bermakna ia telah mengabaikan hak orang tua tersebut, dan ini adalah satu bentuk kederhakaan kepada ibu dan ayah. Dan memberi makan ini, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, merupakan amalan yang sangat baik. Bukan hanya kita bicara masalah hak-hak orang tua sahaja, tetapi juga memberi makan kepada sesama umat Islam. Pada satu ketika Rasulullah lamma qadima al-Madinah, sampai ke kota Madinah. Ketika itu Rasulullah menyampaikan khutbah dan mau'izah. Ayyuhan nas, wahai seluruh manusia. Maknanya dalam khutbah ini ada 4 yang dipesan oleh Rasulullah. Dan 4 ini merupakan kunci utama. Sebab utama, kamu mudah, kata Rasulullah, masuk ke dalam syurga Allah. Apakah 4 perkara tersebut? Yang pertama, afsyus salam, sebarkan salam. Assalamualaikum, Assalamualaikum, Assalamualaikum. Orang yang mengucapkan salam terlebih dahulu, inilah yang lebih baik. Apatah lagi ada pertikaian di antara kedua belah pihak, maka dia yang dulu mengucapkan salam kepada saudaranya tadi, ini adalah yang lebih afdal. Tetapi menjawab salam, ini hak yang wajib dipenuhi oleh orang yang diberi salam. Ini juga merupakan adab dan etika ataupun akhlak, tuan-tuan dirahmati Allah. Terkadang manusia karena sudah merasa berada di kursi yang empuk, punya uniform dan jawatan yang tinggi, hebat, ketika datang orang yang sepatutnya untuk dia tunaikan khidmat tanggung jawabnya memberikan salam, tak dijawab salam langsung. Sombongnya manusia tersebut. Subhanallah. Karena salam ini satu di antara 3 kelebihan yang Allah beri hanya kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tiga kelebihan yang Allah beri kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang tidak diberi kepada umat-umat sebelumnya. Apa tiga perkara tersebut? Yang pertama, sufuf al-malaika. Merapatkan dan meluruskan saf ketika salat. Ini seumpama malaikat yang berdiri, yang meluruskan barisannya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, amin. Ini merupakan kelebihan yang Allah beri kepada umat Rasulullah. Amin ini merupakan perkara yang membawa doa kita. Satu di antara perkara yang boleh menyebabkan doa kita dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan yang ketiga, assalam. Dan assalam yaitu assalamualaikum ini merupakan salam tahiyat ahli jannah, ucapan penghormatan yang akan diucapkan nanti oleh penghuni syurga. Jadi jangan malu, jangan segan menyebarkan salam. Assalamualaikum. Jadi begitu juga adabnya tuan-tuan dirahmati Allah. Kalau kita, maknanya ada sahabat kita menyampaikan salam. Contohnya, A minta sampaikan kepada si B, salam saya tolong sampaikan kepada C. Maka apabila si B menyampaikan salam kepada C tadi daripada A, apa yang patut dijawab oleh C? Bukan waalaikumsalam. Contohnya, ni Haji tadi Ahmad menyampaikan salam kepada awak. Selalunya ucapan kita waalaikumsalam. Ini kurang tepat. Karena salam yang diberikan tadi itu bukan daripada orang yang menyampaikan, tapi ada orang lain. Dia menyampaikan daripada pihak orang lain. Apa yang patut kita jawab, tuan-tuan? Kalau saya katakan, bang, Tuan Haji menyampaikan salam kepada anda, maka abang ini akan jawab, alaika wa alaihis salam. Alaika wa alaihis salam. Kalau yang memberi salam tadi lelaki. Tapi kalau perempuan, alaiki wa alaihas salam. Kita beri balasan salam tadi kepada orang yang menyampaikan dan kepada orang yang minta sampaikan salam tersebut. Jadi tuan-tuan, lepas ni kalau ada yang menyampaikan salam, kirim salam na sama si fulan, disampaikan salam tadi oleh si fulan, maka jawabannya alaika, untuk kamu yang tolong menyampaikan, wa alaihi, dan sahabat saya yang minta sampaikan. Kedua-dua kamu semoga diberi keselamatan dan kesejahteraan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah adab salah satunya ketika kita menjawab salam orang yang gaib. Jadi saya teruskan 4 pesan Nabi tadi. Yang pertama, afsyus salam, sebarkan salam. Dan menyebarkan salam ini juga tuan-tuan dirahmati Allah, merupakan amalan yang paling afdal di dalam Islam. Ketika Rasulullah ditanya, ayyul islami afdal ya Rasulullah, Islam apakah yang paling afdal? Maknanya amalan apakah yang saya lakukan di dalam agama Islam ini dan ianya sangat baik sekali di sisi Allah. Maka kata Rasulullah, taqra'us salam, ucapkan salam, liman arifta wa man lam ta'rif, kepada orang yang kamu kenal serta orang yang kamu tidak kenal. Yang kedua kata Rasulullah, nak selamat mudah masuk ke dalam syurga, at'imut ta'am. Yang ini tadi kita bicara tentang hak ibu dan ayah tadi, yaitu sukalah kamu memberi makan kepada orang lain. Memberi makan di sini tuan-tuan umum, sama ada kepada orang-orang yang memerlukan, terutamanya orang fakir miskin, ataupun kita memberi makan belanja kepada sahabat.
Sebab itu beruntung sekali ketika Anda pergi bersama dengan sahabat, rakan-rakan, minum di kedai kopi ataupun di restoran, Anda yang lebih dulu bayarkan untuk makanan tersebut. Secara duit, memang duit Anda yang keluar, tapi kebaikan dan fadilat yang Allah beri, subhanallah, jauh sekali berbanding dengan amount duit yang Anda berikan tadi untuk membayar rakan-rakan. Tetapi tentunya Rasulullah berpesan, nak memberi makan pun kepada orang lain, tengok juga. Sebab Rasulullah mengatakan, la tusahib illa mu'min, wa la ya'kul ta'amak illa taqiyyun. Apabila mencari sahabat, cari sahabat yang beriman. Dan kalimat iman ini sangat luas, tuan-tuan dirahmati Allah. Khususnya dalam kitab Usulul Iman wal Islam yang disusun oleh Dr. Wahbah Az-Zuhaili. Ini disebutkan ada 73 cabang iman. Yang 73 cabang iman ini meliputi hati, lidah, serta fizikal. Dan ada juga amalan yang paling sukar dilakukan oleh orang-orang yang mengaku beriman kepada Allah. Maknanya, seseorang tadi kalau betul-betul dia dikatakan beriman kepada Allah, dia mampu melakukan 3 perkara yang disebut oleh Ali bin Abi Thalib. Apakah asyaddu al-a'mal ala al-mu'min? Apakah amal yang paling sukar dilakukan oleh mereka yang mengaku beriman kepada Allah? Saya nakalkan daripada kitab At-Taysir, Syarhu Al-Jami' As-Saghir lil Imam Al-Manawi, bahwa ucapan ini daripada Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. 3 perkara yang paling sukar dilakukan oleh orang yang mengaku beriman kepada Allah. Yang pertama, zikrullah ala kulli hal. Berzikir kepada Allah, ingat kepada Allah dalam keadaan apapun dan di mana-mana sahaja, bila-bila sahaja, kecuali pada tempat-tempat yang terlarang. Mungkin ada di antara hamba Allah yang mampu berzikir kepada Allah, cuma tidak dalam setiap keadaan. Setiap keadaan di sini, duduk, berdiri, berbaring, sehat, sakit, senang, susah, ingat kepada Allah. Ingat, jangan sampai happy, kesenangan, kebahagiaan yang Allah berikan kepada kita, ini melupakan kita kepada Allah. Begitu juga kesukaran, ujian yang dihadapi oleh manusia, jangan sampai menyebabkan ia lupa kepada Allah. Ini bukan perkara yang mudah, kata Ali bin Abi Thalib. Mengingat Allah, maknanya tidak sama sekali lalai daripada mengingat Allah, mengingat hak-hak Allah, mengingat khususnya mati. Karena satu di antara perkara yang wajib berlaku ke atas manusia ini yang hidup, nak berhadapan dan berjumpa kepada Allah, kena mati terlebih dahulu. Selepas mati akan dihidupkan kembali oleh Allah nanti daripada alam barzakh, yaitu yaumal qiyamah. Ni yang kita duduk pada malam hari ini termasuk kategori zikir kepada Allah. Saya pernah sampaikan kepada kita semua, tuan-tuan yang dirahmati Allah, bahawa keperluan manusia ini bukan hanya ia menutupi makanan untuk perut dan kehidupan dunia sahaja. Bahwa ada 2 perkara yang perlu diberi makan oleh manusia ni. Yang pertama, makanan yang sifatnya fizikal untuk kehidupan. Yang kedua, ghizaur ruh, makanan untuk ruh, hati, akal, jiwa, an-nafsu. Ini perlu diberi power, kekuatan, energi. Perlu diberi ilmu.
perlu diisi dengan zikir. Kalau tidak, mati hati itu, mati jiwa itu. Musibah yang paling besar berlaku kepada manusia ini adalah bukan mati yang berpisah roh daripada jasad. Ini merupakan musibah. Tapi yang lebih asyad, yang lebih dahsyat daripada kematian musibah yang dirasakan oleh manusia adalah apabila mati hatinya. Karena manusia yang sudah mati hatinya tak dapat lagi dah mengenal mana yang baik dan mana yang buruk. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, memberi makan, kata Rasulullah, khususnya adalah kepada orang yang bertakwa. La tusahib illa mu'min, jangan sekali-kali berkawan kecuali dengan orang yang beriman. Wala ya'kul ta'amak illa taqi, dan jangan sekali-kali anda berikan makanan anda kecuali kepada orang yang bertakwa. Orang yang bertakwa, makna takwa ini secara umumnya kata ulama, mereka yang melaksanakan perintah Allah dan menjauhi larangan Allah. Bukan hanya orang bertakwa kita nampak dia rajin ke masjid, solat 5 waktu sahaja. Karena nak menjadi orang bertakwa, tuan-tuan dirahmati Allah, perlu melaksanakan 2 unsur ni. Menunaikan perintah Allah, menjauhi larangan Allah. Dan ini maknanya ada di antara manusia ini yang boleh, yang dia kita katakan sangat-sangat maksimum melaksanakan perintah Allah, tapi dalam masa yang sama sukar dia menjauhi larangan Allah. Salah satu yang dilarang oleh Allah, suka sekali matanya melihat aib dan kekurangan orang lain. Contohnya, ini tidak menunjukkan sifat orang bertakwa. Meskipun kita katakan orang itu adalah rajin melaksanakan perintah Allah, salat fardu, puasa Ramadan, haji yang fardu, tapi dalam masa yang sama dia sukar sekali untuk melaksanakan ataupun menjauhi larangan Allah. Jadi belum lagi komplit takwanya. Begitu juga ada orang yang mampu menjauhi larangan Allah tapi tidak mampu melaksanakan perintah Allah. Jadi takwa perlu dilengkapkan 2 ni tadi, melaksanakan perintah Allah, menjauhi larangan Allah. Dan perintah Allah ini, kata Al-Imam Al-Ghazali dalam kitab Bidayatul Hidayah, ada yang hukumnya fardu, ada pula perintah Allah ini yang hukumnya at-tatawwu' ataupun nawafil, sunnah. Larangan Allah ada yang hukumnya kalau dilakukan haram, ada pula larangan Allah ini yang hukumnya makruh. Fardu dan haram kalau mampu dilakukan dan dijauhkan oleh hamba ini baru mereka melakukan ataupun baru mereka mempunyai modal sahaja. Jadi untungnya di mana tuan-tuan? Adalah pada perbuatan sunnah yang ia lakukan dan menjauhi perkara-perkara yang hukumnya makruh yang Allah larang. Maknanya semakin banyak amalan sunnah yang ia kerjakan, semakin banyak kebaikan dan untung yang akan didapat daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Dan apabila kita bicara memberi makan kepada orang yang bertakwa, ulama juga ada membicarakan tentang hukum tamu. Maknanya ada pengecualian di sini. Pengecualian kalau sekiranya yang diberi makan tadi itu adalah orang yang wajib untuk diberi makan seperti tamu, maka di antara ulama ada yang mengatakan di situ kita tidak lagi kira dia bertakwa ataupun tidak. Karena hukum asal dia, tamu ini adalah wajib untuk dihormati. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifah. Sesiapa yang mengaku beriman kepada Allah dan hari akhirat, maka wajib baginya menghormati tamu. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, satu di antara 10 hak orang tua yang wajib dipenuhi oleh anak adalah ketika orang tua memerlukan makanan, maka wajib bagi anak tersebut
untuk memberikan makan kepada orang tua tersebut. Hak yang kedua adalah idza taja ilal kiswah kasahu in qadira alaihi. Apabila orang tua tadi berhajat kepada pakaian, maka kalau anak ni tadi mampu, wajib ke atasnya memberikan pakaian kepada orang tua tersebut. Jadi di dalam Islam kita perlu juga tahu, ada yang perkara ini sifatnya daruriyat, ada yang hajiyat, ada yang tahsiniyat. Jadi yang daruriyat seperti orang tua yang sama sekali tidak ada pakaian untuk menutup auratnya. Ini dah darurat dah sifatnya. Wajib kalau mampu. Yang kedua ada yang sifatnya keperluan. Pakaian orang tua tadi ada tapi dah lusuh. Maknanya kalau tak ada yang baru masih boleh lagi dia menutup auratnya. Ini hajiyat. Ada yang ketiga sifatnya tahsiniyat. Tahsiniyat ini dia bukan kadarnya sampai kepada keperluan. Maknanya untuk memperelok sahaja. Yang lebih baik sahaja. Orang tua tadi ada pakaian yang bagus, yang cantik. Tapi ada lagi pakaian-pakaian yang baru yang belum dibeli, maka dibeli oleh anak tadi. Ini sifatnya adalah tahsiniyat. Apabila kita bicara tiga maratib ini ada kena mengenanya dengan riba. Sebab ulama contemporary, ulama yang al-mu'asirun membicarakan tentang hukum riba, maksudnya meminjam tetapi harus membayar dengan sejumlah faedah. Ini kan salah satunya akadnya riba, tetapi ada yang dibenarkan. Bukan dibenarkan maknanya tak jadi riba. Dia riba tetapi dikategorikan ma'zur. Orang yang uzur ataupun yang dimaafkan karena sifatnya adalah darurat ataupun hajiyat. Karena satu kaidah mengatakan ad-darurah tubihu al-mahzurat. Setiap perkara yang mudarat ini membolehkan perkara yang dilarang oleh syarak. Tetapi ad-darurat tuqaddar biqadriha. Tentunya darurat ini tadi kadarnya setakat untuk darurat itu sahaja. Kalau dia berada di padang pasir, tidak ada minuman dan makanan. Kemudian pada saat itu dia mendapati katakan ada sebotol arak. Ini sahaja yang ada. Dan pada saat itu kalau dia tidak minum, dengan izin Allah dia mati. Ini mudarat. Maka dia wajib minum air tadi, walaupun arak, tetapi kadar yang dia boleh minum hanya untuk melepaskan mudarat itu sahaja. Kalau katanya dia boleh hidup tadi dengan meminum seteguk sahaja, jangan pula minumnya 10 teguk. Yang ini dah haram dah hukumnya. Sebab tu ketika kita melakukan sesuatu perkara yang dibenarkan oleh syarak, ada kadarnya tuan-tuan. Ya, ada kadarnya. Kadarnya adalah apabila ukuran itu sudah didapat oleh orang tersebut, dia tidak boleh lebih daripada itu. Ini contohnya dalam pembelian. Sedikit saya singgung dalam bab isu-isu semasa berkenaan dengan peminjaman nak beli sesuatu, barang, rumah dan lain sebagainya. Walau bagaimanapun hukum fiqh ini memang asasnya adalah khilaf ulama. Jadi saya nak sampaikan di sini adalah perkara hajat di situ. Silahkan tuan-tuan beli rumah sebanyak mungkin. Tapi akad ini perlu untuk diperhatikan. Karena apa? Karena rumah yang kita beli pada suatu hari nanti pasti akan kita tinggalkan karena kita kembali ke alam barzakh. Tak pasal-pasal nanti kita ditanya oleh malaikat munkar dan nakir. Rupanya hasil rumah yang kita beli itu tadi majoritinya adalah riba. Wal'iyadzubillah min dhalik.
Jadi ini ada pembahasan dalam ilmu fiqh. Baik, jadi yang kedua, apabila orang tua tadi memerlukan kepada pakaian, apabila anak ini tadi mampu, maka wajib ke atasnya memberi pakaian tersebut kepada kedua orang tuanya. Apabila berhajat. Saya ulang, ada darurat, ada hajat, ada tahsiniyat. Jadi darurat ini sifatnya kalau tidak ada perkara itu binasa. Dia celaka, itu maksudnya. Ini darurat, seperti orang yang menjumpai satu botol arak tadi di tengah padang pasir, dia betul-betul sudah dahaga sampai tahap maksimum. Kalau tak minum pada saat itu, mati dengan izin Allah. Ini darurat. Yang kedua ada namanya hajat. Hajat ini kalau perkara itu tidak ada, tidak sampai dia binasa, cuma susah hidupnya. Susah, sukar kehidupannya. Contoh, orang yang tidak mempunyai rumah, apabila dia tidak ada tempat tinggal, masih boleh tak lagi dia hidup? Boleh, walaupun dia berada di tepi jalan, menumpang sana, menumpang sini, dia masih boleh hidup. Tapi susah kehidupannya. Maknanya rumah yang dia perlukan pada saat itu sifatnya hajat. Dan ada juga tahsiniyat, yang ini adalah tambahan sahaja. Kemudian yang ketiga, hak orang tua yang wajib dipenuhi oleh anak tadi adalah idza taja ahaduhuma ila khidmatahu khadimahu. Apabila orang tua ini tadi berhajat kepada anak tadi, untuk anak-anak tadi berkhidmat kepadanya, wajib anak tadi memberikan khidmat kepada orang tua tersebut. Yang keempat, hak orang tua idza da'ahu ajabahu wa hadarahu. Apabila orang tua menyeru dan memanggil anak tersebut, maka hendaklah dia menjawab, memenuhi panggilan orang tua tadi. Jadi jaga tuan-tuan yang dirahmati Allah. Mohon maaf, kita bab solat jaga sungguh, sedekah jaga sungguh, zikir baca Quran kita jaga sungguh. Tapi kita dapat maklumat orang tua kita telpon, mai datang sini mak perlu ni, ayah perlu ni, kita abaikan. Allahu Akbar. Yang dulu kita sebutkan kata Ibnu Abbas, orang yang tidak berterima kasih kepada orang tua, syukur dia tak diterima oleh Allah. Orang yang tidak bersyukur kepada Allah, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la syadid wal iyaz billah. Kemudian yang kelima, hak orang tua yang wajib dipenuhi oleh anak adalah iza amarahu bi amrin ata'ahu. Apabila orang tua tadi menyuruh anak, maka wajib anak tadi mentaati perintah orang tua tersebut selama mana perintah orang tua tadi tidak membawa kepada perkara maksiat ataupun perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang keenam, hak anak ataupun hak orang tua yang wajib dipenuhi oleh anak adalah an yatakallam ma'ahu bil layyin. Hendaklah anak-anak ini berbicara kepada orang tua dengan nada yang lemah lembut. Jadi sekali lagi saya mohon maaf, terkadang ada ya ucapan di dalam adat kita, memang orang ini memang cakap dia memang macam ni, orang ni cakap dia memang macam ni. Orang Arab pun cakapnya tegas tuan. Tapi di sini perintah Allah, tak kira Arab bukan Arab, tak kira orang Kedah kah, orang Batak kah, orang apa kah. Kalau bercakap sama orang tua kena lemah lembut. Apapun ras anda, wajib berbicara kepada orang tua bil layyin, lemah lembut. Dan jangan sekali-kali berbicara kepada orang tua dengan nada dan ucapan yang kasar dan menyakiti hati. Ini perintah di dalam Islam. Bahkan Allah mengatakan wala taqul lahuma uf sahaja, itu sahaja haram hukumnya tuan-tuan. Apalagi kalau bercakap tinggi suara, Allahu Akbar.
Mohon ampun kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang ketujuh, hak orang tua yang wajib dipenuhi oleh anak adalah alla yad'awahu bi ismi. Bahwa anak ni tadi hendaklah memanggil orang tua tadi tidak direct dengan namanya langsung. Maknanya panggil dengan ayah, buya dan lain sebagainya. Yang ke-8, an yamshiya khalfa. Hendaklah anak ni tadi berjalan di belakang orang tua. Maknanya kalau orang tuanya berjalan, dia ada di situ, tunggu orang tua dulu. Jadi kita cek diri kita. Adakah selama hari ini kita biarkan orang tua kita dulu jalan atau kita dulu mendahului orang tua kita? Ini adab. Dan hak, ya tuan-tuan, saya bicara sini hak. Kalau kita tidak lakukan dan abaikan, maknanya kita telah mengabaikan hak orang tua kita. Dosa, itu maksudnya. Yang ke-9, an yarda lahu ma yarda li nafsi wa yakrahu ma yakrah li nafsi. Hendaklah ia reda terhadap apa yang diridai oleh orang tua tadi. Maknanya dia reda setiap perkara yang diridai oleh orang tuanya, dan seperti mana dia reda terhadap dirinya sendiri, dan dia membenci wa yakrah lahu ma yakrah li nafsi. Sesuatu yang dia tak suka, begitu juga dia tak akan suka lakukan terhadap kedua ibu dan ayahnya. Kemudian hak yang ke-10, an yad'uwa lahu bil maghfirah. Hendaklah anak tersebut mendoakan kepada Allah, yaitu supaya Allah mengampunkan dosa-dosa orang tua tadi, kama yad'u li nafsi, seperti mana ia senantiasa berdoa untuk dirinya sendiri, yaitu memohon keampunan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi di dalam Al-Quran dan juga di dalam sirah ataupun sejarah yang ditunjukkan oleh para nabi-nabi, sahabat at-tabi'in, di antaranya yang dirakamkan oleh Allah bukti anak yang sangat taat kepada orang tua. Satu contoh yang Allah sebut dalam Al-Quran siapa? Nabi Ismail alaihi salam. Dan saya yakin tuan-tuan dan puan-puan tahu bagaimana ketaatan seorang Nabi Ismail, khususnya pada saat dan sampai saat ini syariat itu dilaksanakan oleh umat Nabi Muhammad SAW, yaitu menyembelih kurban pada bulan Dzulhijjah. Jadi apa yang dilakukan oleh Nabi Ismail ketika Nabi Ibrahim mengatakan inni ra'aitu fil manam atau inni ara fil manam, wahai anakku, tadi ayah melihat dalam mimpi bahwa ayahmu ini menyembelih kamu. Fanzur madza tara. Jadi bagaimana menurutmu? Apa yang ditanya oleh Nabi Ibrahim bukan discuss, bukan nak tanya pendapatnya, kamu rasa nak ayah buatkah? Tidak ada. Sebab Nabi Ibrahim tahu apa yang dia lihat dalam mimpi ini adalah wahyu. Sesuatu yang dilihat oleh para rasul-rasul dalam mimpi itu adalah wahyu. Lain kita tuan-tuan. Kalau orang beriman, ada 3 jenis mimpinya. Sama ada mimpi itu adalah berita gembira daripada Allah, ini hadis Muslim, hadis sahih daripada Rasulullah, atau yang kedua, mimpi yang buruk dan sedih, ini daripada syaitan. Yang ketiga, mimpi daripada kesan psikologi, sebelum dia tidur terbawa-bawa ke dalam mimpi dia. Kalau kita nak tahu orang ni, dia bercakap mimpi dia, orang tu betul atau tidak mimpi dia, tengok dia bercakap, tengok sifat dia. Dia ni orang yang suka menipu atau tidak. Kalau dia orang yang jujur, maka insya Allah mimpi dia itu adalah benar. Karena Rasulullah mengatakan hampir mimpi umatku ini dusta. Kalau nak tahu mimpi yang mereka ceritakan itu betul atau tidak, tengok perangai dan sifatnya. Dia jujur atau tidak. Dan juga yang kedua, mimpi buruk ini, kata Rasulullah SAW, jangan ceritakan kepada siapapun. Kalau mimpi yang baik,
Kalau kita nak ceritakan silahkan, tak nak ceritakan tidak menjadi masalah. Dan pujilah Allah, karena itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa yang dilihat oleh Nabi Ibrahim dalam mimpinya tadi, maka Nabi Ibrahim pun fanzur madza tara, mengatakan kepada Ismail, coba perhatikan apa pendapat kamu. Maknanya di sini kalau kita tidak memahami tafsir ayat ini, seolah-olah Nabi Ibrahim bertanya pendapat anaknya. Maknanya kalau anak itu anak, so tak payah buat. Kemudian apa kata Nabi Ismail? Qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insyaallahu minas sabirin. Wahai ayah, buat apa yang telah engkau nampak dalam mimpi itu. Sebab Nabi Ismail tahu yang dilihat oleh Nabi Ibrahim itu adalah wahyu daripada Allah. Laksanakan wahai ayah, karena engkau diperintahkan oleh Allah untuk menyembelihku. Jangan risau, engkau akan dapati aku anak yang sabar, hamba Allah yang sabar, insya-Allah wahai ayahku. Ini adalah bukti contoh seorang anak yang soleh, anak yang taat kepada Allah dan juga kepada kedua orang tuanya, terutamanya kepada ayahnya. Agak-agak kalau zaman sekarang ada ayah yang dia kata, saya mimpi nak sembelih kaki kamu. Apa yang dilakukan oleh anak kita, tuan-tuan? Subhanallah. Ayah pergi, ayah perlu jumpa dokter psikiatri sebab ayah sudah tak senter, na'udzubillah min dzalik. Jadi inilah perbezaannya, tuan-tuan dirahmati Allah. Maknanya berbicara tentang anak-anak yang soleh, yang berbuat baik dan taat kepada orang tua, ini telah terbukti dan dibuktikan oleh Allah Subhanahu wa taala, khususnya melalui para nabi-nabi dan juga rasul yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Wallahu alam bissawab. Insyaallah pada pertemuan berikutnya kita akan teruskan lagi pada wasiat Rasulullah yang berikutnya insyaallah. Kita baca kafarat al-majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma rabbana zidna 'uluman wa tanfa'una fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma barik lana fima baqiya lana min sya'ban wa ballighna ramadan wa ballighna ramadan wa ballighna ramadan ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Mujib ya Arhamar Rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.